Shwmae, fi yw Kai. Ond dros y misoedd dwetha, dwi wedi gweld cwpl o real cymeriadau yn gwisgo masks nhw mewn ffyrdd gwahanol, neu rhei o nhw sydd ddim yn gwisgo nhw o gwbl. Dyma'r pump gore dwi wedi gweld. Rhif un, yr astronaut. Let's kick it off gyda un mae pawb wedi gweld. Maen nhw gyda good intentions, they just don't quite get it. Maen nhw'n gwisgo'r plastic visors ma. Maen nhw ddim yn gwisgo masg o dano fe. Houston, We have a problem. Maen nhw angen sylweddoli bod 'na gap mawr o dano fe. Ti'n gweld nhw'n cerdded rownd fel maen nhw ar Apollo 13, ond yr unig beth maen nhw debygol o ddal yw Covid 19. Rhif 2, y Darren. Neu'r Karen. Dyma'r pobl sy'n cymryd yr absolute piss. Y pobl sy'n meddwl bod nhw'n hard as nails a ddim yn boddran gwisgo masg. Helo, croeso i stream fi am y ffaith bod Covid yn hoax. Can I get an F in the chat i'r NHS please? Advantages o hwn? None. Just paid bod yn dick a gwisga masg. Rhif 3, y gangster. Fi 'di weld cwpl o rain yn cerdded rownd ble fi'n byw. Tough guys sy'n cerdded rownd gyda bach o swagger ac yn gwisgo bandana. Ddim ar pen nhw, ar gwyneb nhw. Nawr, dyw'r person yma ddim really eisiau gwisgo masg, ond they don't have the balls to be an anti-masker. So maen nhw'n gwisgo bandana am yr intimidation factor. O leia ti'n helpu gyda social distancing, oherwydd mae pawb yn rhy shit-scared i fynd o fewn 2 fetr i ti. Rhif 4, y Lone Ranger. Un o fy hoff rai yw hwn. Ti'n gyrru trwy dre, a ti'n edrych at car arall, a ti'n gweld hwn. Person yn y car, ar ben ei hun, gyda dim passengers, a mae'n gwisgo masg. What? Pwy wyt ti'n amddiffyn? Dy hun o dy hun? Mae hwn basically fel mynd i'r gwely ar ben dy hun ac yn gwisgo un o rein. Ac yn olaf, rhif pump, y Pinocchio. Mae'r cymeriad Pinocchio yn bach o legend yn dyw e? Ond pan dwi'n meddwl am yr cultural icon yma, gyd dwi'n meddwl am nawr yw'r bloody Pinocchio sydd gyda trwynau nhw'n stico mas o masks nhw. Fel arfer, ti'n gweld rhain yn y siop, yn y banc, ar y stryd, yn gwaith, ar y bws, yn y awyren, dan dy wely. Maen nhw'n keen iawn i ddangos bod nhw'n safe and responsible. Ond really, maen nhw just yn... Dwi'n rhoi fyny. Just cue Loga Hansh. Just gwisgo masg!